baav. Ih zanc naaiv ninh gorngv se Tin-Hungh aac, weic zuqc ninh njoux meih mbuo cuotv daaih, mv zeiz mbuo ganh ceng hnangv, yie ga'hlen mienh caux jienv ceng a'hneiv gau. Mbuo naaiv benx lorqc hlo nyei mienh, mbuo daaih zuqc hnangv nor nyei oc. Ninh gorngv Mose nyei ong-daa, Yetdo, ziouc dorh buov ziec nyei caux fongc horc ziec nyei ga'naaiv daaih ziec bun Tin-Hungh ni. Mbuo longc hnamv, mbuo gengh bieqc hnyouv Tin-Hungh, gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei mienh, yaac gorngv cuotv waac daaih, cuotv waac daaih ceng gorngv mbuox mienh liuz, yaac mv mbuo naaic aengx dorh buov ziec. Ceng se hec nyei, mbuo mv zuqc gorngv-sortv zuqc zinh nyaanh nyei jauv, mbuo mv zuqc gorngv-sortv zuqc saeng-kuv nyei jauv, orqc, hec nyei. Mv baac mbuo naaic hnangv hec nyei, mv baac za'gengh hnamv Tin-Hungh, za'gengh maaih hnyouv ceng ziec Tin-Hungh, gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei. Mv zuqc weic mbuo ganh, weic ganh dauh, mbuo dorh daaih buov ziec bun Tin-Hungh aqv. Dorh jienv doz zoux naaiv, mbuo ih hnoi taux naaiv buatc jiu-baang doic yaac zorqv ziangh hoc mingh pai daau, pai ganh nyungc lorz ninh ziu dorngc maeng, ziu maeng dorngc, jai lo haaix mbuo yaac aqc duqv yungz nyei. O, zinh ndaangc benx norm jaux, mbuo nyanc duqv duqv donx, mbuo zuqc siemv duqv nyanc, bun jiex nyei buoc, duqv buoc gorngv zunc daaih ndonc oc, yaac sueih jiex nyei buoc aqv. Longc sienx fim buoc zunc daaih, mbuo mangc ziex laaic lauh duqv buatc nyei naaiv hlo. Maaih deix buoc zunc daaih 4-5 norm hlo, gorngv jauv maaih deix norm hnangv. Aengx uix uix benx domh jai daaih daix daaih, aengx zoux daaih daix, daix daaih zuqc hiaangv, hiaangv daaih zuqc nzaaux, nzaaux nzengc aengx zuqc hngaqv, aengx zuqc dorh zaangh daaih buov douz, zorqv cai papv jienv naaic gengh. O, taux zuqc baengc mv baac za'gengh ndortv qaqv ndortv ziangh hoc camv gau, yie funx naaiv, sorng mbuo funx daaih mbuo nyanc yaac aqc mv baac naaic hnangv nor naaic sortv gau naaic gengh laengz zingh gau. Naaiv gengh zuqc buov ziec gengh nor, yietv doz yaac zoux hnangv naaic oc, weic zuqc buatc mbuo zoux naaic mv zeiz Tin-Hungh nyei baengc hnangv, buatc daaih wuov laengz zingh Tin-Hungh gorngv hnyouv zoux yiem ziec buov ziec nyei jauv. Ih hnoi mbuo mv buov ziec jienv wuov bun Tin-Hungh, Tin-Hungh mv longc aqv. Buov ziec Tin-Hungh weic ziux goux Tin-Hungh nyei gong-mienh oc, wuov jauv nyei mienh, mbuo lomh nzoih juangc sienx nyei mienh hnangv nor. Naaiv daaih nor.